Suígí siar, a chairde mo chroí, ólaigí tae agus ithigí greim bídh. Tá fáilte mhór romhaibh, a chairde chois cuain, níl ach bhur n-éisteacht is bhur gciúnas uaim. Seo mise chugaibh, carachtar an dráma, le mo scata seo amadán le taispeántas a thabhairt. Réitigh romhainn, réitigh romhainn, taispeántas scléip linn daoibh anocht. Séid an tine. Scuab an teach. Tarraing ort stól 's ná gabh amach. Seo chugaibh an seanchaí ag teacht isteach. Seo mise chugaibh, an seanchaí ag teacht isteach. Agus má tá an scéal agam go maith inniu, go raibh sé agaibh deichniúr níos fearr amárach. Agus muna chreideann tú oiread is focal de sin, seo chugaibh Finn Mac Cumhaill ag teacht isteach. Seo chugaibh mé, Finn Mac Cumhaill cróga, mór agus láidir agus gan mé i mo phleidhce. Mise a thóg cosán trasna na farraige. Má tá mise thart, cuir glas ar bhur n-ionatha. I measc na mban is mise an boc mór. Ach níl a sárú ann mar is í Úna mo stór. Agus mura gcreideann sibh focal as mo bhéal, bhuel deirimse libhse, is cuma liomsa. Fadó, fadó, fadó! Lá amháin bhí Mac Cumhaill agus beirt chara dá chuid ag taisteal thart ar Éirinn nuair a rug drochstoirm orthu. Bhí an teocht faoi bhun an reophointe, beag nár bhain an ghaoth dá gcosa iad. Bhí sé chomh fuar sin gur thit an sneachta ina bhrat thart ar a gcuid cos. Tharlaigh go raibh siad ag dul thart le hArd Mhacha agus dúirt Finn Mac Cumhaill leis an chuid eile, Tá triúr cara agam darb ainm an Rí Conchúr a bhéarfaidh dídean agus bia dúinn. Buailfidh muid isteach ar an Eamhain Mhacha. Bhuel, chuaigh siad ar aghaidh ar an bhóthar go bhfaca siad solas uathu. Teach Rí Conchúir a bhí ann. Agus iad ag dul a fhad leis sa teach, chuala siad brachtanna móra gáire agus craic agus tuamanna féasta ag dul ar aghaidh. Nach orainn atá an t-ádh, arsa Finn Mac Cumhaill lena chairde. Agus bhuail sé cnag ar an doras. Oscail agus lig isteach muid! Tá súil againn sibh a thabhairt ar ár dtaobh. Nó is sinne na buachaillí a bheirfidh an craic daoibhse. Ach slisín den bhonnóg féasta agus muga den leann agus slisín cáise agus suíochán taobh leis an tine, le do thoil. Bhuel, tháinig an Rí Conchúr go dtí an doras gur oscail é agus gliondar air a shean-chara Finn Mac Cumhaill a fheiceáil go dtug sé tús áite dó ag an tábla. D'ith agus d'ól siad ina suí taobh leis an tine. I ndiaidh tamaill chuala siad cnag ar an doras. Chuaigh an Rí Conchúr go dtí an doras le feiceáil cé a bhí ann. Ar oscailt an doras dó ansin, ina sheasamh os a chomhair amach bhí seanfhear lag agus fann, ar crith le fuacht. D'amharc an seanfhear air agus. Gabh mo leithscéal, níor mhian liom a bheith ag teannadh oraibh, ach rugadh sa sneachta mé, is taistealaí mé agus tá mé caillte. Nuair a tháinig mé ar an theach inniu, fiafraím go humhal, an féidir liom téamh ag do thine? Bhí an Rí rud beag corraithe gur nocht strainséir gan chuireadh, ach thuig sé an gnás gur cóir fáilte a chur roimh thaistealaí a thig go dtí do theach ar lorg cuidí. Agus le drogall air, lig sé an seanfhear isteach. Agus a sáith bídh agus dí ag achan duine, bhí sé de nós ag aíonna siamsa a dhéanamh den taosach. Bhí an-súil ag Rí Conchúr siamsa na n-aíonna a fheiceáil, nó bhí sé dubh dóite leis na hamhráin agus dánta cheannann céanna óna lucht féin. Finn Mac Cumhaill ar dtús, agus dar leis gur draíodóir é, mar sin de, rinne sé a chleasanna is fearr don chuideachta. Woohoo! Oh, go raibh maith agaibh. Maith sibh, go raibh maith agaibh. Woohoo! Chualathas ochón díoma as a chuideachta agus Finn ag suí. Dar lena chéad chara eile gur fear grinn eisean. D'éirigh sé ina sheasamh agus d'inis sé an scéal grinn seo. Bhí dhá mhéaran bhréige san fholcadán agus agus dúirt ceann amháin leis an gceann eile. An seinnfeá an sópa chugam? Agus dúirt an béaran eile, An síleann tú gur clóscríbhneoir mé? Arís, chualathas ochón díoma as a chuideachta. Bhí Rí Chonchúr ag cailleadh a fhoighde. Sheas cara eile le Finn agus d'aithris sé dán a scríobh sé féin. breá le haon cheol. Is maith le bó gaibhne. B'fhearr liom pónairí nó túta arm broimne. A chlann díoma uile! Ba mheasa ná sin an mí-íde a bhí ar Rí Chrothúir, a chreid go mbeadh siamsaíocht níos fearr ná seo an oíche sin. Sa deireadh, d'amharc Rí Chrothúir ar an tseanfhear, a bhí anois ag ligean scíth i ndiaidh sult a bhaint as an oíche agus an deoch a tugadh dó. Scairt sé air agus dúirt, A sheanfhear! A sheanfhear! A sheanfhear! Cad é an siamsa a dhéanfaidh tusa dúinn le m'éan a shásamh? Mar aisíoc ar an fháilte a cuireadh romhat. D'amharc an seanfhear thart ar an tseomra. Agus achan fhinné ag stánadh air, d'amharc sé go humhal orthu agus dúirt. Níor mhian liom olc ar bith a chur oraibh, ach níl maith ar bith ionam os comhair scaifte. Léim Rí Chrothúir óna chathaoir agus thug sé súil fhiata don tseanfhear agus dúirt, An ndéanfá a bheag den tseanghrás agus gan siamsa ar bith a dhéanamh don taosach? I ndiaidh dúinn ár gcuid bídh a ithe agus tú féin á théamh ag an tine againne an oíche ar fad? Ó, ní dhéanfadh ach duine gan mhúineadh a leithéid de rud. Ba chóir duit do chloigeannsa a bhaint. B'fhuath le Finn Mac Cumhaill duine a bheith á náiriú mar seo. Sheas sé agus dúirt sé le Rí Chrothúir. Maith dó mar sheanfhear, agus dhéanfaidh mise socrú leat ar maidin. Rachaidh muidinne Agus go ceann 3 seachtaine tiocfaidh muid ar ais leis an cheoltóir is fearr in Éirinn. Bhí Rí Chrothúir ar shéimhín suilt. Bhí fhios aige gur fear dá fhocal é a sheanchara Finn Mac Cumhaill agus bhí sé an-tógtha go mbeadh an ceoltóir is fearr ina theach féin. Agus d'aontaigh sé an socrú. Lá arna mhárach, d'éirigh Finn as a leabaidh agus chuimhnigh sé a ghealltanas do Rí Chrothúir. Cá háit faoin spéir a gheobhas mé an ceoltóir is fearr in Éirinn, a shíl sé. Rinne sé a mhachnamh. Tá fhios agam, ar sé. Rachaidh mé go Taoscán an Draoi ag Cnoc na Teamhrach. Sé an duine is cliste dá bhfuil aithne agam air. An mhaidin ina dhiaidh sin, rinne sé féin agus a chairde a mbealach go Cnoc na Teamhrach. Ar bhaint amach tí Thaoscáin dóibh, d'iarr sé air cad é ba chóir dó a dhéanamh. Dúirt Taoscán, Tá freagra na ceiste i do phóca! Chuir Taoscán biorán beag i bhfolach ina phóca go rúnda. Nuair a chuir Finn a lámh ina phóca, chroch sé é féin. Tharraing sé a lámh amach as a phóca láithreach agus shúigh sé an fhuil dá mhéar. Agus Finn óg, mharaigh sé agus d'ith sé an bradán feasa a thug achan eolas dó. Nuair a bhlais sé an fhuil, fuair sé an t-eolas agus chonaic sé fís go raibh air dul go dtí an Ioruaidh le theacht ar an lon dubh. arbh é an ceoltóir is fearr ar domhan é. Maidin eile mé d'imigh ó gcodladh, maidin eile mé 's bhean mí. Maidin Annalee d'imigh Ó Dála Maidin Annalee is bean a bhí ann. Maidin Bhríde Maidin Rosa Maidin Óige Maidin Annalee Maidin díreach Maidin Johnson Maidin Annalee is bean a bhí ann. Nuair a shroich Fionn Mac Cumhaill an Ioruaidh fa dheireadh, ní raibh clue aige cá raibh an lon dubh le fáil. Mar sin de, d'iarr sé treoir ar an chéad duine ar bhuail sé leis. Bhuel, gabh mo leithscéal, a dhuine uasail. Gabh mo leithscéal, ach cá bhfaighinn an lon dubh? Lon dubh, lon dubh, Gå til høstre, høstre. Caithfidh tú dul an bealach sin. Ok, an bealach sin? An bealach sin. Maith go leor, rachaidh mé an bealach sin. Ó! Sin duine eile. Cuirfidh mé ceist ar an duine seo fosta. Gabh mo leithscéal! Gabh mo leithscéal, a dhuine uasail. Ach cá bhfaighinn an lon dubh? An lon dubh. Gå til venstre. Caithfidh tú dul an bealach sin. An bealach sin? An bealach sin? An bealach sin. Bhfuil tú cinnte? Cinnte. Sin ceart. Ok, ceart go leor. Rachaidh mé an bealach sin. Ó, sin duine eile. Hey, cuirfidh mé ceist air sin fosta. Hey, gabh mo leithscéal, a dhuine uasail, a dhuine uasail. Bhfuil a fhios agat cá bhfaighinn an lon dubh? Hmm. Hmm. Lon dubh. Lon dubh. Gå til høstre. Høstre Caithfidh tú dul an bealach sin. What? Fan bomaite. Nach tusa an fear ar labhair mé leis roimhe seo? Ó, cad é sin? Ó, cad é sin? Ansin, chuala Finn an ceol ba bhinne dá gcuala sé riamh. Lean Finn an ceol draíochta go dtig sé ar a bhealach agus ansin chonaic sé an lon dubh ag ceol. A cheann dearg ar a gcos, ar a gcos, a cheann duirling ar a cos, ar a cos, agus súile gleoite, béal agus rós. Ceann dearg ar a cos, ar a cos, ceann dearg ar a cos, ar a cos, ceann duirling ar a cos, ar a cos, agus súile gleoite, béal agus rós. Ceann dearg ar a cos, ar a cos. Seo chugaibh mé, an lon dubh mór, le mo cheol a rá daoibhse gach lá. Mo chleite dubha, mo ghoibín buí, is duine mé chomh sásta le rí. Mo ghuth an-láidir agus tonn gan sárú, gheobhaidh mé an nóta gan a mharú. Ó! Ó, a Longaigh, a Longaigh, is mé atá sásta go bhfuair mé thú, a Longaigh. Sin an ceol ba, níor chuala mise ceol chomh binn sin ariamh roimhe. Ba mhian liom tú theacht ar ais chugamsa go dtí cúirt Emain Macha agus ní thig leis fanacht le tú a chluinstin, an ceol chomh binn sin. Ara! Rí mo chrochadh! Tá an-chlú ar fud an domhain agus tá mise thuas le siamsa a dhéanamh ina chúirt. Is an-onóir é, is cinnte go dtiocfaidh mé le siamsa a dhéanamh dó. Ansin chuaigh an Lon Dubh agus Finn Mac Cumhaill ar bord loinge agus sheol siad ar ais go hÉirinn. Báidín eile bhí d'imigh ó d'imigh báidín eile bhí 's bean a bhí ann. Báidín eile bhí d'imigh ó d'imigh báidín eile bhí 's bean a bhí ann. Báidín bídeach báidín breosach báidín báidheach báidín eile bhí Báidín díreach, báidín deontach, báidín eile bhí 's bean a bhí ann. Fá dheireadh bhain siad Éire amach. Thug Finn an lon dubh go díreach ar ais chuig a chúirt Rí Chrochúr. Tar éis seachtaine go díreach ón lá a d'fhág Finn, agus bhí Rí Chrochúr ag fanacht leis. Thug Rí Chrochúr isteach iad. A Rí Chrochúr! A Rí Chrochúr! Hó! Cé dúinn an fear seo a chuireann sé? Ó, Dia sábháil! Is é, is, tá sé iomlán fíor. Is é an ceoltóir is fearr ar an domhan é. Tá sé fiúntach maith, dochreidte! Bhí tocht ar achan duine sa chúirt le binneas ceoil an Loin Dhuibh agus bhí cóisir acu in ómós dó agus sin mar a tháinig an Lon Dubh go hÉirinn. Bhuel, a chairde, fan go bhfeicfidh mé. Tá's agaibh, a chairde, go bhfuair muid neart foinn ón Lon Dubh agus seo ceann a fuair mé ní ba luaithe, bhuel, chan ní ba luaithe, b'fhéidir 20 bliain ó shin nó rud inteacht mar sin, but tá clú agus cáil ar an bhfonn seo sa cheol traidisiúnta agus tá cúpla leagan dó ach seo an leagan atá agam. Seo, a chairde, an Lon Dubh. Agus a chairde, sin an dóigh a tháinig an Lon Dubh go hÉirinn, creid nó ná creid. Slán anois, slán go fóillín! Slán! Slán go fóill!